Rangrang jamita mengguna somal pao paton. Pajaho perjolo sian 5 Musa biddo 10 alu ayat 15 sahat tu 20. Pajaho peduahon surat perjolo apostol Paulus tu halak Korin biddo pitu ayat 32 sahat tu 35. Berita nauli sian Markus biddu sada ayat 20 sada sahat tu 20 alu. Ahdo ipolana pajahau perjolo patariason songo dia do debata pasahaton hatana marhite aka surwana asa unang marhaujungan sakat nai di patarida hodo di pajahau perjolo na adong do dipilih debata aka panurirang laho manguduti hatana tu bangso Israel nungas yang mulana di hataho debata tu dirina sadiri naikotol has haluau ni di tonga-tonga ni hajol maut marhite aka panurirang totondo didongani debata pernguluan ni saluhu jolma di pajono debatado dirina asalam ditadda jolma ibana tung masai di patarida hodo di pajahau perjoloon songo dia do hauduhon doho hasetiaon ni debata alani i sai disosoi do hita jolma asa unang hol sowan dihirim debatado asa didopakko jolmai roha nang pikiranna maradoppo debata dihirim debatado asa unang merdua roha jolmai dingoluna. Apostol Paulus marhite pajahau paduahon paingoton halak Korin asa unang holsoan nasida ditiki na mengadopi parngoluan nang ulauna jolma naso marnioli ima sada pelean na hibul tu debata dipaingot apostol Paulus do halak Korin asa unang holsoan dingoluna dan pola holsoa jolmai ikut dopak Tuhanido roha nang pikirin ditailihon asa unang gabe holsoan tok kado madua roha manang madua pikiran songot doli-doli nasowadong orwana manang songon anak boru nasowadong dope padongani onna ngolu na holsoan tubuh siap perngoluan nama dua roha dihirim debatado sian hita jolma asa siding hita sian ngolu nama dua roha molo songone ikon halalas ni roha do di pataridahon jolma dingoluna jala iko siding do ngolu na holsoan sian ibana. Berita nauli nasinuraton ni nabadia Markus patariason songo dia Yesus songo sahala panurirang para raton harajau ni debata tung masayuduk jala satia do Yesus para raton ulau ni hobar tuna ni jalona sia debata ama harajau ni debata lam jonok ala ni haroroni Yesus aisa hala namar sangat jalan namar huaso do Yesus para raton hata ni debata gok jolma longang ubege hatana ala namar sahala do saluhut napi nasahakna margogo do Yesus pabalihon nasa todina hodar jala paluaho jolma sian
hagugotan. Dang adong biar, dang adong holsoan, jala dang merdua roha Yesus, tung masai politik jala sanggam do pakatayonna sa guru na jinalona siya debata ama. Alani marhite hagogon na siya debata laos boido di pabadi ibana aka tuddina hodari hasanggamon na gok asi do holong ay gabe sardo baritai tulia partibi jala lam angur do warni debata jala lam godang jolma manada debata totong do diingok debata padanna totong do dihirim debata asa pakobasion nagok holongi unang marhaujungan alani tung totong do diuduti debata tohonan sahala panurirang saha tuobason ditongos debata do Yesus sahala panurirang nabulun jalan nasangap laho pagokon ala naung hea disurirah ko debata panurirang nat ditariaso di pajahau parjolo gabe patar jala ado ima Yesus sadiri marhaliang do Yesus tu portibion uduk jala takuk do Yesus di halomuan ni debata ama tohonan naung niulahon ni Yesus ima ulaw ni halak Kristen saha tu obason siya kita na marhaporsiaon dipangido debatado asa parsidoho tita diulaon salhu panurirang nabarani makatahon hatani debata jalang margogo pabalihon akatudina hodar di bagasan hasanggamon dohot naso adong holso sada ipola naboy si pahuso-husoron marhite akapajahaon sadarion ima unang holso kamu ay debatado dongata sama sahala na marhaporsiaon tung masay rikot do molo porsea jala mangatusi hita di hauduhon ni debata di padanna alani ulaon panurirangi iko gabe apehonot tado tua baratta saunari adong do dua narikot si patuduhonotta marhite akka pajahaon sadarion na parjolo totong rade manangihon hatani debata iko totong do rade hita manangihon hatani debata naung dipasahak na tu hita iko longang jala takup di hatani debata tung haluau bolodo hatani Tuhani di hita akka na persea na boy hita malua sia tuddi akka na hodar na padua unang holsoan di parngoluan tokkado hangoluan ni jolma nomor 2 roha iko sada pamusata do moluta ima debata dang denggan di parngoluan non molo saya dong roha na say busi saun manang bobonosan rekok do patuduhonon ni jolma halalas ni roha ngulu nasanggam jala nasangap jala padauhon ngulu nasai holsoan totong do di jauh Yesus sita laho manghuton ibana manguduti harajau ni debata hola di ibana do hagugutta alani iko mangusati do hita tu ibana jala iko patud
do hita martangiang di bagasan hasarepon ni roha asa dirajai todini dewata hita. Ikototong do hita martangiang asa musat siap parngoluata aka todina hodar, todina mabain menggol parngoluan, todina mabain holsoan di parngoluan non. Molo songone iko margogo do hita manguduti ulau ni Yesus di bagasan na mangasakon todina. Saya dong dope jolma saya merdua roha ngoluna. Si patara de manangihon hatani debata alai saya takut tu hatani haportibion. Ditiki diadopi jolma aka hamaolon dohot aka abad-abad olo do jolma dang ditangi hobbe hatani debata utangian tu hatani haportibion sian hatani debata tung masai dihirim do siak kita saluhu jolma asa utangian tu hatani debata sian tu hatani portibi. Molo songoni gape panurirang nai baru mahita diobason natung masai mangargahon pakiriman ni debata sian hita jolma jala hol sope lamdao sian parngoluata tapangido ma asa totong didongani todini debata hita laho patuduhon roha nauduk tu hatana jala asalam di pausat roha nahol soan sia bilu-bilu ni parngoluata Tuhan ma nama maso-maso. Amin.